Hallo. Hallo. Ekj sie John Potasch. Ekj hab vondoag eenen gooden Frint, waut ekj junt hia well väastalen. Un veleicht woa jie am nich kjanen, oba meistens woa jie am kjanen lieren. Soo, sien Nomen es Franz Pana. Un soo, ekj well am vondoag de Jeläajenheit jäwen, daut hee kaun een Poat von sien Testimony metdeelen. Soo, ekj well am de Jeläajenheit jäwen un dan woat hee hia mol metdeelen. Soo, kaust mol vetalen von dien Läwen? Jo, gooden Nomeddach. Mien Nomen es Franz Pana. Wonen doa nu en Alberta. Un oppjewossen opp Santa Rita en de 85, 86. Un aun de 86 fua wie daut ieeschte Mol no Kanada. Un lota nu de latste Tiet hab ekj Johan bejäajent, ooda John. Un nu well wie hia eene goode Jemeenschoft haben met, soo daut jie aula uk kjennen mootich woaren, daut jie een Dach woaren wellen. Jo, un dan soo wieda, jo. Aha. Soo, kaust mol vetalen, woo best du oppjewossen, ooda diene junge Joaren? Well, ekj wos uk opp, soo aus bie eene ooltkolonische Kjoakj un School, un wan wie äwa de Schooljoaren derch. Un dan uk, aus ekj dan es 13 wia, dan funk ekj aun met no de Kjoakj. Un dan lota dan von 15 fungen de Jugendjoaren aun. Un dan soo aus de mieeschte Teemasch väl haben jehieet, soo aus daut emma Mood es, met de Jugend, dan funk daut Drinkjen aun. Ekj hab ziemlich Alkohol emma jebrukt de Joaren, oba ekj wia sea jäajen Schmeekja. Ekj haud mol, aus ekj 9 Joa oolt wia, haud ekj mol Trubbel met miene Lungen un aules. Ekj wia kjemmelich Schmeekja bat 41 Joa. Dan wan ekj mie noch schmeekjen aun, aus ekj 10 Joa Schmeekja jewast, dan saj ekj emma, ekj hab mie daut Schmeekjen bie oolt aunjewant un bie junk aufjewant. Aus dan es 50 wia, dan leet ekj daut aula aun Sied, dan schmeet ekj daut mol em Growen. Bie ons dan no de School jegonen, un soo aus jeweenlich feine Elren, christelje Elren, oba doa fäld emma waut, emma wia daut Loch ladich un soo wieda, oba soo aus de mieeschte emma wudden sajen, doa fäld emma waut. Un dan jinkj daut von soo daut wieda von de Jugendjoaren dan. Okay, sea goot. Soo, kaust du mol een bät vetalen von waut daut Dinkj wia, waut doa fälen deed? Daut wia emma eene ladje Städ em Hoat, daut aus wan doa waut fälen deed. Aus ekj ella woaren deed, dan opp de Gauss dan, oba doch daut eena wist. De Elren hauden jelieet, eena sull fein sennen un een goodet Kjint sennen. Un dan jinkj daut emma wieda un wieda. Un dan hab ekj Joaren doa met bloos sea jestruggelt. Ekj wull een feina Mensch sennen, un met goode Woakjen wull ekj seenen, noch mol nom Himmel nenn to komen. Ekj wull nich enne Hal nenn, wort emma väl jerät von enne Hal. Un dan wudd eena met een Fieekje brennen un soo un soo, un dit sull eena nich doonen. Un wan eena daut un daut wudd doonen, dan hauden see sea doll aun Gott, dee wia sea doll äwa am. Un dan haud hee soone jraslich sea groote Angst. De Angst, dee wia von kjlien aun en eenen nenjepräacht. Jo. Soo, kaust du dan vetalen, woo daut Läwen dan es wieda jegonen von doa? Daut Läwen jinkj dan wieda un dan von aun, oh jo, daut Läwen jinkj dan wieda un enne Jugend un dan befrieden wie ons un worden uk jetauft, oba doa wia kjeene Kloaheit nich met de Taufe. Dee wia dan bie Jemeent worden un seenen, daut see de Katechismus utwendich kunnen un soo wieda. Un dan jinjen wie de Taufe äwa un dan befrieden wie ons uk. Un bie ons es een groota Moonat aules em September. Dän 10. September es miene Fru joarich. Un dän 15. haud wie Flawnis un dän 23. Kjast. Un dän 27. September es mien Jeburtsdach. Soo, wie haben een Deel em September, waut daut emma een wichtja Moonat es. Wow, dan kjenn jie September äwa Heljedoag fieren, soo to sajen. Jo, waut jie Anniversary ooda Celebration ooda Graduation ooda, wow, jo, soo es daut. Daut hieet sikj mie sea wundascheen. Soo, kaust mol vetalen, woo du best bat dän Punkt jekomen, wua du aunfungst to schmeekjen, ooda wua du hast kunt opphieren met schmeekjen un met de Drinkjen un dee Dinja. Kaust bät von daut vetalen? Jo, un dan, aus wie dan es Joaren befriet wieren, wie fuaren aun de 86 daut ieeschte Mol no Kanada, un dan emma de Somma doa un de Winta hia. Un dan, ekj wudd han de latste Tiet, de latste 20 Joa trigj, doa wudd ekj sajen, sea aun Alkohol nenjedrungen wia. Un dan deed ekj väl drinkjen un ekj haud besonda emma eenen Frint. Waut een Dach eena doa han kjeem un dan aus maun, daut sikj soo, aus wan see sikj emma wull waut lieen von mie. Un dan dän dredden Dach, aus dee kjeem, dan säd ekj to am: Wan du die wada west waut lieen, ekj lie die sea wellich waut, ekj jleich Menschen uttohalpen, wan du wada kjemst drinkjen, kjikjen, woo wie drinkjen doonen, ekj un dee Frint, dan doascht du Hoff dan von Hoff met die. Un dan säd hee soo, nu wist hee, woo hee kunn aunfangen met mie to räden. Un dan, wan Menschen räden deeden, daut see mie em Zentrum nämen wullen, un soo steit, ekj wia emma sea kort un doll doaräwa. Oba daut es wua de Jeist dan, dan säd eena von de Prädjasch to mie, ekj sull dän Heiljen Jeist mol fa dree Doag horchen, mol seenen, waut hee wudd sajen, aus ekj sull ooda nich. De Menschen säden emma, ekj wia soon Vetala, Bechtenrieta, ekj wudd een sea feina Mensch sennen, toom doa Menschen methalpen. Un daut wia uk soo steit. Un dan deed wie daut utoabeiden un dan deed wie fa, daut wia dän Oktoba, dän 23. Aun 2010, waut wie dan em Zentrum aundeeden. Un doa leet ekj aules hinjawäajes. Ekj haud dan aus wie dän Tiet om to han foaren, dän 23. Oktoba, dan leet ekj de Zigoaren hinjawäajes. Un dän latsten Drinkj haud ekj dän Dach. Un ekj säd, ekj sie derch, wiels ekj wia äakjlich un meed met soon Läwen aus daut. Un daut es wua daut dan aunfunk to changen. Wow, daut hieet sikj mie sea scheen, daut du hast kunt, von dän Dach woascht du dankboa sennen fa dän Frint, waut du dan hast jekomen. Wiels du woascht du aunfangen haben kunt, Kloaheit to kjrieen un wan dee, wan sien Fleesch doa dan uk jäajen aun wia, oba daut es wua de Jeist aunfunk to schaufen dan en die. Jo, wua de Jeist dan schaufen deed. Soo, kaust mol fa dee, waut doa tookjikjen, dan kaust fa ons haben waut sajen, waut wurscht du an toroden, wan dee en diene, wua du best jewast? Waut wurscht du to dee kjennen sajen? Well, ekj spräakj doa bloos soo too. Wan de Jeist jie monen deit, doot nich no Menschen horchen, oba wan Menschen doch junt komen Moot toospräakjen un daut oba von Jeist es, un de Jeist junt deit Moot toospräakjen, dan doot jehuarsom sennen un doot wieda. Wiels wie woaren, wan wie en soone Dinja sent, nenjeroden un nenjefaulen, välmols, dan well wie doa selfst rut. Ekj säd uk dan emma, ekj hab auleen doa nenn, ekj hab mie doa selfst nenn, ekj well uk auleen doa rut. Un ekj kunn bloos nich. Wiels ekj must eemol daut jleewen, daut Jesus Christus doa jestorwen wia fa mie aum Kjriez, un daut de eensje wia, waut daut kunn doonen, mie doa rut halpen. Dan bloos de Prädja auleen kaun daut nich. Dee kjennen bäden fa die, oba see kjennen daut nich doonen, daut motst du selfst doonen. Un daut es diene ieejne Entscheidunk un dien ieejnet Goot, daut du dän Decision moaken deist, un Decision opp Plautdietsch wudd wie sajen, daut du daut west. Un daut es soo wundascheen, daut du selfst dän Entscheidunk moaken deist, soo, jenuach es jenuach. Un wan du daut eemol kaust, dan es daut bloos soo wundascheen. Ekj sie lota de Joaren soo sea, sea jesäajent jeworden. Daut es bloos wundascheen. Jo, hey. Soo, mie lat soo, onse Tiet es aufjerant. Un wie woaren daut hia to Enj moaken. Soo aus jie aul haben jehieet, hee es Dinja derchjegonen. Wie woaren de näakjste Poat, woa wie von vetalen, von woo du hast kunt wausen en Christus un woo du best wiedajekomen. Soo, välmol Dankscheen fa disen Video derchkjikjen. Ekj wensch die Gottes Säajen un een scheenen Dach wieda.